Konpatriyot, ser, frer e ser pep Seselwa, i fer mwan en tre gran plezir pour adres zot tanto. Parey zot deza konnen, lannen prosenn pou annan en eleksyon prezidansyel. Mon panse ki moman in arive, avan ki en eleksyon prezidansyel i ganny fer, pour nou reponn en kestyon. Apre bokou refleksyon, tanto mon le anons zot mon desizyon pour met en kestyon mazer e fondamantal devan elektora pour son desizyon. Wi, pour ki lepep Seselwa i deside. An 1993, lepep Seselwa ti desid lo Konstitisyon nou Trwazyenm Repiblik, ki pa permet en Seselwa ki reste aletranze pour vote dan en eleksyon prezidansyel, ni dan en eleksyon Lasanble Nasyonal, e ni dan en referendum. Apre 26 an, deba pe kontinyen ganny fer lo si en Seselwa ki reste aletranze i devret annan drwa vote oubyen non. Konman en pep, nou bezwen desid lo la, pour ki Konstitisyon e Lalwa Eleksyon i reflekte kwa ki lepep Seselwa i oule. Pour mwan, kestyon lo si en Seselwa ki reste aletranze i annan drwa vote dan eleksyon isi Sesel pa devret ganny deside ni par Lasanble Nasyonal, ni par mwan konman Prezidan Larepiblik. Mon krwar ki anvi son lenpak lo nou sosyete, se selman lepep Seselwa ki devret pran sa desizyon. Anliny avek Lalwa lo Eleksyon, mon pe alor demann Komisyon Eleksyon pour organiz en referendum lo sa kestyon mazer e fondamantal, pour ki lepep Seselwa i desid lo la. Kestyon se, eski en Seselwa ki pe reste aletranze i devret ganny anrezistre konman en voter e vot dan nenport eleksyon ki ganny organize isi Sesel? Wi oubyen non? Anba Lalwa, se selman mwan konman Prezidan Larepiblik ki annan sa prerogatif pour met en size devan Komisyon Eleksyon pour ki en referendum i ganny fer. Apartir demen, le 28 Me, zour ki Komisyon Eleksyon i ofisyelman resevwar mon let, zot pou annan 7 zour anliny avek Lalwa pour zot zwenn e fikse dat ki sa referendum pou ganny fer. Si en mazorite 60% elektora i vot wi, mon pou soumet en proze de lwa pour laprouvasyon Lasanble Nasyonal. En tel proze de lwa a fer li en drwa pour en Seselwa ki reste aletranze pour vote dan nenport eleksyon ki ganny organize isi Sesel. Tanto, mon envit tou sitwayen pour pran par dan en deba aktif lo sa size. Mon demann medya pour organiz bann progranm. Mon swete ki deba lo sa size i ganny fer dan en latmosfer ki demontre nou matirite e ki alafen di zour, elektora i a pran en bon desizyon. Dezyenm size ki mon oule koz lo la tanto, se eleksyon prezidansyel ki pou ganny fer lannen prosenn. Sa pou en lot moman istorik pour ki lepep Seselwa i fer son swa lo vreman lekel ki oule konman zot Prezidan. Nou Konstitisyon i tre kler. Nenport sitwayen ki kalifye i kapab debout konman en kandida prezidansyel. Nenport sitwayen i kapab vin ansanm e form en parti politik e nomin en kandida pour en eleksyon prezidansyel. Sa ki enportan, se ki Lalwa i bezwen ganny swiv e respekte. Manda Komisyon Eleksyon se pour asire ki tou bann lalwa modern i an plas pour ki eleksyon prezidansyel 2020 i deroul anba en lankadreman legal ki vreman tre solid. Mon swe se ki lepep Seselwa i egzers son volonte pour swazir son prezidan dan en latmosfer ki an pe e stabilite, e kot i annan respe pour diferan lopinyon e tolerans antre nou. Nou kapab ansanm fer grandi nou demokrasi, kot vre venker se Sesel e pep Seselwa. Konpatriyot, ser, frer e ser pep Seselwa. Yer, le 26 Me, ti fer egzakteman 2 an depi ki mon ti piblikman fer mon deklarasyon ki mon pou en prezidan pour tou Seselwa. Mon ti deside pour pa diriz en parti politik e osi pa form parti lekip Komite Santral. Ozordi, mon reste konvenki ki mon desizyon ti dan lentere nasyon Seselwa e Sesel. Atraver mon desizyon e bann prensip ki mon krwar ladan, mon'n travay pour tou Seselwa. Mon'n reste en prezidan pour tou Seselwa. Mon'n swiv en panse ki dir ki Sesel i reste touzour pli gran ki nou tou. Mon'n aplik sa panse dan mon travay. Mon'n travay tre dir pour Sesel e byennet nou pep. Mon'n fer monte nou paviyon tre o. Mon'n reisi donn en nouvo senbol laprezidans. Travay pa fini. Travay i kontinyen. Tanto, mon le senserman remersi lepep Seselwa pour sipor ki zot in donn mwan dan mon travay. Mon dir zot en gran mersi. Ozordi swar, mon debout konman zot serviter e se avek bokou imilite ki mon enform lepep Seselwa mon lentansyon pour debout konman kandida dan eleksyon prezidansyel lannen 2020. Mon pe fer sa pour Sesel. Byento, mon pou demann mon parti, ki mon'n en manm pandan 39 an, pour siport mon kandidatir. Konpatriyot, ser, frer ek ser pep Seselwa, mon remersi zot pour ekout mwan tanto. Mon demann Bondye pour kontinyen beni nou pep. Tanto, mon renouvle mon langazman pour kontinyen travay pli dir pour Sesel e pour tou Seselwa. Sesel i reste touzour pli gran ki nou tou. Mersi e bonswar.